די מעשה דא איז, נעכטן איז געווען, האט מען אנגעהויבן די הגדה, נעכטן זענען מיר געווען א שטיקל all over the place, וועגן דעם היינט גייען אונז אויך זיין all over the place, פשוט פאר consistency. So, איך וויל מאכן א קליינע סיכום, ממש אין צוויי מינוט, נישט קיין גרויסע סיכום, א קליינע סיכום, וואס מען האט נעכטן אדורכגעגאנגען, און איך זעה נישט גיין היינט אזויפיל ווייטער, ווי נעמען פארשידענע points וואס מען האט נעכטן געשמועסט און מער מפתח זיין, און מיט ש מיט גיין מיט האלטן אין איין אביסל ממשיך זיין אין די הגדה. so נעכטן האבן מיר געזען א משנה אין פסחים. בעצם איך מיין דארט איז ווי אלץ הייבט זיך אן. די blueprint פון די הגדה איז אין די משנה אין פסחים. ס'איז דא קידוש, מען מאכט קידוש, ווי ער מאכט אייביג קידוש, דאס איז כוס one פון ד' כוסות, מען מאכט קידוש, נאכדעם איז דא כרפס, פאר כרפס וואשט מען זיך, אזוי איז מדינא דגמרא, א גאנצע סוגיא, גייט obviously נישט אריין אין דעם, פאר זיך וואשן, ס'איז טומאה וטהרה, ס'איז נישט יעצט, יעצט, ס'איז כרפס, כרפס איז, אונז האבן געזען, דרך חירות, ס'איז א appetizer, אפילו נארמאלע, נישט יעדער עסט עס יעדן טאג, ס'איז א דרך חירות, נאכדעם איז ברענגט מען די מצה מיט די מרור, מיט מיט בזמן בית המקדש ברענגט מען די גופו של פסח, מען ברענגט basically אלעס וואס מען דארף האבן פאר די סדר, און ווען מצה ומרור מונחים לפניך זאגט מען די הגדה. so ווען די מצה קומט צום טיש זאגט די טאטע בעצם דאס איז נישט part פון די הגדה, דאס איז א הוספה שפעטער, און יא די גאנצע הגדה איז אויף לשון קודש, דאס איז אן אראמיש, דאס איז obviously added אין א שפעטערע תקופה, דורך איז ס'איז דארט נישט קיין שום אנדערע מקור, דארט איז דא לחמא עניא, אזוי ווי אונז האבן געשמועסט, עיין שם, דאס איז מה שנוגע ביז מגיד. יעצט דארף מען בעצם אנהייבן די הגדה. די הגדה דארף זיין בדרך שאלה ותשובה. וועגן דעם האבן אונז instigated, אונז האבן אונטערגעציפט די קינד מיט כל מיני קליות ואגוזים, מיט די כרפס, מיט עקירת השולחן, ממש א פעולה להדיא, וואס מיינט עקירת השולחן? עקירת השולחן איז אז מען ברענגט די טיש ווייל מען גייט יעצט עסן, און גלייך פארן עסן שלעפט מען צוריק אוועק די טיש, און דאס איז א מאדנע זאך, ס'איז אזוי ווי לאמיר זאגן מען זאגט מען ברענגט אריין די fish course, איז יא שטעל דיך פאר די מאמע קומט אריין זי ברענגט א גרויסע טאץ פון פיש, און מען לייגט עס אראפ, און יעדער איינער וויל עסן, די קינדער בדרך כלל עסן נישט קיין פיש, so עפעס אנדערש, מען לייגט עס אראפ אויפן טיש און מען נעמט עס גלייך אוועק, right? so און פארוואס האסט עס אריינגעברענגט פארוואס נעמט עס ארויס? דאס איז מעורר א שאלה, דאס איז פשוט צו עפענען די קינדער ווייל מען דארף דא זיין בדרך שאלה ותשובה. פארוואס איז איינע פון די נקודות איך וויל באלד רעדן וועגן. so איין נקודה איז מיר יעצט, אבער ס'איז זייער וויכטיג. so ס'איז בדרך שאלה ותשובה, האבן אונז געזען, איז די קינד פרעגט מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות, ס'קומט ארויס אויף אפאר אנדערע אופנים, מצה מרור, whatever ס'איז. יעצט, אונז האבן געזען אז ס'דארף זיין מתחיל בגנות ומסיים בשבח, וואס איז גנות און וואס איז שבח, האבן מיר געזען א מחלוקת אין גמרא, אדער עבדים היינו אדער מתחילה עובדי עבודה זרה. אונז גיימיר צוריק קומען צו דעם אין א מינוט. און מען דערמאנט פאר א second, דו פרעגסט מה נשתנה זאג איך דיך עבדים היינו, אן אריינגיין אין details, די general שאלה פון מה נשתנה איז דא א general תירוץ פון עבדים היינו, און נאכדעם הייבט מען אן א גאנצע מהלך פון רעדן הקדמות צו די הגדה. אפילו כולנו חכמים כולנו נבונים, בעצם, מען דארף דא מסביר זיין וואס מען האט נעכטן אויסגעשמועסט, ס'איז דא א natural אינסטינקט ווען דו זאגסט פאר איינעם א מעשה, איך קען שוין די מעשה. so, די ערשטע חלק איז אויב דו קענסט שוין די מעשה, איז דא מה, אפילו כולנו חכמים כולנו נבונים, מעשה ברבי אליעזר ויהושע, אמר רבי אלעזר בן עזריה, דאס איז אלץ מה שנוגע צו קענען די מעשה. מה שנוגע צו די צווייטע דאס, רעדט מען צו די טאטע, יעצט אז דו גייסט פארציילן די מעשה, יעצט אז דו גייסט רעדן מיט די קינד, זאלסטו וויסן אז ס'איז דא אנדערע קינדער דא, יעדער איינער דארף באקומען זיין שאלה ותשובה, יעדער איינער האט זיין conversation. נאכדעם, דארט האבן מיר זיך נעכטן אפגעשטעלט. נאכדעם איז דא יכול מראש חודש. יכול מראש חודש האט מען האבן מיר אויסגערעדט אנהייב פון די שיעור, וועגן דעם בין איך נאכאמאל נישט אריין אין דעם, און יכול מראש חודש מיינט אז היות דאס איז א גרויסע מצוה, דאס איז אזא חשוב'ע זאך, והגדת לבנך ביום הזה לאמור, איז יכול, ווען איז די מצוה? מען וויל פשוט מעורר זיין פארוואס יעצט? דאס איז נאר, וואס איז יעצט געשען? דו זאגסט מיך א מעשה, פארוואס יעצט? זאג איך דיך פארוואס יעצט. יעצט בשעה שיש מצה מרור לפניך, איז נאר יעצט קען מען, יעצט איז די מצוה פון וואס די תורה רעדט. יעצט איז אזוי, דא האלטן אונז אין די, דא האלטן אונז ווי אונז זעמיר נעכטן געגאנגען, איך וויל גיין א משהו ווייטער, איך בין נאר מסופק צו מען זאל ערשט. צוריק גיין צו די נקודות פון נעכטן אדער ערשט גיין ווייטער? so מ'גייט ערשט צוריק גיין צו די נקודות פון נעכטן. איך ווייס נישט איך גיי עפעס מוסיף זיין וואס איך האב געזאגט נעכטן. איך וויל עס נאר אויסקנעטן בעסער. פארוואס דארף עס זיין בדרך שאלה ותשובה? פארוואס איז עס אזוי וויכטיג? so ס'איז דא צוויי נקודות אין א שאלה ותשובה. איין נקודה איז אז לאמיר זאגן איך זאג דיך איינשטיין, יא, איינשטיין האט דאך אויסגע figure ט די code וואס די גאנצע וועלט שטייט אויף. די גאנצע בריאה שטייט אויף א code וואס דאס איז E equals MC square, יא? okay. יעצט, ווי לאנג האט אים אויפגענומען, ווי לאנג האט אים גענומען to come up with this formula? איך ווייס נישט, עפעס צוואנציג יאר מיין איך. פון ווען ער האט געהאט די initial theory relativity ביז ער האט געקענט prove ן mathematically מיין איך האט גענומען צוואנציג יאר. יעצט דו רעדסט דא פון צוואנציג יאר פון אויב נישט די קלוגסטע מענטש האט געלעבט זייט בריאת העולם, די top five. יא, ס'איז נישט, ס'איז, מען רעדט דא פון א קאפ וואס אונז קען מען זיך בכלל נישט פארשטעלן וואס די, וואס די דאס. יא, מען רעדט למשל זאכן וואס ס'איז א פחד נורא, מען רעדט פון זאכן היינט וואס ס'איז דא telescopes וואס קענען זען billions פון light years אוועק, און ער האט געשריבן לויט א mathematical חשבון אן קיין שום observation, עס זיצט א איד הונדערט יאר צוריק און מאכט א mathematical חשבון און די mathematical equation זאגט אז billions פון יארן אוועק איז דארט דא עפעס א black hole אדער איך ווייס נישט וואס, און עס איז א טעאריע, יא, ער זיצט מיט א paper ווייל פשוט אזוי קומט אים אויס די math, און הונדערט יאר שפעטער האט מען עס געטראפן, און ס'איז דא, פונקטליך דארט ווי ער האט געזאגט, און דו רעדסט נישט, דו כאפסט דו קענסט זוכן פלעצער, דו מיינסט דו זוכסט דא דו זוכסט דארט, יא, דו זוכסט נישט דארט, די חילוק צווישן דא און דארט איז א חילוק צווישן טויזנט Milky Ways אוועק, און ער זאגט דיך פונקטליך וואו צו זוכן, און און מ'האט אונז קען מען נישט משיג זיין בכלל די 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 capacity פון דעם מענטש, יעצט. זאכן וואס פאר זעכציג יאר האט מען געלאכט פון אים, מ'האט אוועק געמאכט דאס, און די מערסטע ווערט יעצט איז לאמיר פארהייבן, ס'איז unbelievable, ס'איז ממש זאכן וואס איך בכלל נישט, איך פארשטיי אפילו נישט די סוגיות פון וואס מ'רעדט, אבער ס'איז ס'איז unbelievable. יעצט, ער איז געזעצן צוואנציג יאר און עומד געווען אויף א mathematical problem. יעצט, היינט, יעדע קינד אין חדר קען וויסן אז E equals MC square. איז וואס איז די נפקא מינה צווישן מיין הבנה אין דעם און זיין הבנה אין דעם? איך קען דאך די זעלבע מסקנא, right? נאר ווען איך זאג דיך די פארמיולע, איז האב איך דיך געזאגט אלעס, איך האב דיך עס געפיטערט. וואס איז דיין הבנה אין דעם? דו קענסט פארשטיין. איינמאל איך זאג עס דיך קענסטו עס פארשטיין. אבער אויב איך זאג דיך האלב דערפון, און דו האסט א פראבלעם ווייל דו פארשטייסט נישט, און דו פרעגסט א קשיא, און דו קומסט אויף מיט א נייע תירוץ, מיט א נייע מהלך, און דו ארבעטסט אדורך דעם מהלך, עס ארבעט, ס'איז perfect. קומט איינער און ער פרעגט דיך עס אפ, און דו ביסט invested נאכאמאל, און דו פרעגסט נאכאמאל א קשיא. די קנעטן און פרעגן און ענטפערן, די process, שאלה ותשובה איז די process פון לערנען. לא אביי שלמד, מען קען, די process ווי אזוי א מענטש גייט אדורך information, אויב איך זאג דיך גלייך די תירוץ, אויב איינער קומט אן מיט די תירוץ, איז נישט פשט אז די צוויי מענטשן זענען נישט אין די זעלבע פלאץ. איינער וואס האט געהאט די פראבלעם, איינער וואס האט געהאט די קשיא און האט עס אדורכגעקנעט, און איז אויפגעקומען מיט א תירוץ, יא דו לערנסט א סוגיא, ס'איז שווער, so איך קען דיך זאגן, עפן א, יא, איך געב דיך א א א שטיקל תורה, איך געב דיך א גאנצע שיעור אויף אויף any סוגיא אין שס. פיין, איך געב דיך א פארטיגע שיעור, איך פיטער דיך עס כשלחן ערוך דאס. דאס איז איין הבנה. אדער ווען איך בין באמת א גוטע מגיד שיעור, איז דעמאלטס זאל איך דיך פרעגן א גוטע קשיא, און ס'וועט דיך, און דו וועסט זיין צורודערט דערפון, און דו וועסט דארפן איבערטראכטן אלעס, עס קומען מיט א תירוץ, און איך וועל דיך אפפרעגן דיין תירוץ, און דו גייסט צוריקגיין פרעגן. און אזוי אזוי יא, איינס נאכן צווייטן, און you rack your brain, ביז די קלארקייט ווי דו גייסט ארויסקומען דארט איז אינו דומה. יעצט איך וואלט געקענט דיר די זעלבע זאך, איך וואלט דיך געקענט זאגן די גאנצע שיעור לכתחילה, וואלסט נישט געהאט קיין קשיות. דו וואלסט נישט געווען קלאר. די process פון שאלה ותשובה ברענגט דיך צו א קלארקייט וואס ס'איז נישט דא אן דעם, ס'איז אוממעגליך אן דעם. ס'איז עפעס וואס מ'דארף פארשטיין. די מענטש וואס, די ביידע מענטשן וואס האבן די תשובה זענען נישט גלייך. דער וואס האט נישט געהאט די שאלה פארדעם, ער ווייסט די תירוץ, ער ווייסט נאר נישט פארוואס ס'איז אמת. ווען איך זאג דיך א תירוץ, און איך האב דיך נישט געהאט געפרעגט די קשיא פארדעם, איז קען זיין דו ווייסט two plus two איז four, דו ווייסט נאר נישט פארוואס. יעצט וואס איז די חילוק צו דו ווייסט פארוואס אדער נישט? ווייל די שאלה איז וואס דו קענסט טון מיט די information. אויב דו ווייסט נישט פארוואס די אמת איז אמת, איז טויטע information. דו קענסט עס נישט apply ען צו עפעס אנדערש, דו קענסט נישט לערנען פון דעם א דבר מתוך דבר, ווייל דו ווייסט אז ס'איז. פיין, אזוי ווי איך ווייס E equals MC square. זאגסט מיך E equals peanut butter, בין איך okay מיט דעם, ווייל איך ווייס שוין פארוואס, איך האב נישט קיין אהנונג פון וואס מען רעדט. יעצט, אויב איינער פארשטייט פארוואס ס'מוז זיין אמת, און די איינציגסטע וועג וויאזוי ער פארשטייט די מוז זיין אמת ווייל דו האסט entertained יעדע אנדערע צד, און דו האסט דיך געמוטשעט, און דו האסט דיך געבראכן קאפ אויף דעם, און דו ביסט צוגעקומען, האסט געמאכט א טעות, אין אדם עומד על דברי תורה, ס'איז א גמרא, יא? אין אדם עומד על דברי תורה אלא אם כן נכשל בהן. די איינציגסטע וועג צו זיין עומד על דברי תורה איז אויב דו האסט געמאכט א mistake, ווייל אויב דו האסט נישט געמאכט קיין mistake, איז דעמאלטס פשט אז דו האסט גארנישט געטון, דעמאלטס ווייסטו נישט פארוואס די אמת איז אמת. אויב דו קומסט צו צום מסקנא און דו ביסט proven אז ס'איז א wrong מסקנא, און דו דארפסט צוריק גיין לערנען די סוגיא נאכאמאל, און דו דארפסט פארשטיין פארוואס האב איך געמאכט א טעות, ס'איז נישט גענוג צו וויסן וואס די אמת איז, דו דארפסט פרעגן פארוואס האב איך געמאכט די mistake לכתחילה, יא ר' אוריאל האט עס געזאגט א וואך צוריק. ס'איז נישט גענוג אסאך מאל צו וויסן אז דו האסט געמאכט א mistake, די שאלה איז פארוואס דו האסט געמאכט א mistake, און דו לערנסט עס איבער און דו קלערסט איבער, די process איז א process פון שאלה ותשובה, און די קלארקייט וואס דו האסט איז אינו דומה. דאס איז איין ריכטיגע יסוד. יעצט, לייג יענץ אין א זייט. מיט פסח ביינאכט האט די יסוד גאנץ ווייניג. די עיקר נקודה דא איז עפעס אנדערש אינגאנצן. איך גיי צוריק קומען צו די יסוד. איך האב נישט געזאגט פאר גארנישט. דא דא א אנדערע זאך. און מען דארף דא אריינגיין אין א גאנץ אנדערע mode. אונז דארף מען ארויסגיין פון די classroom פאר מיר. אונז דארף מען פארשטיין אז גאנץ כלל ישראל ווענדט זיך אין פסח ביינאכט. פאר אפאר סיבות. יעצט, מענטשן מיינען אז. נישט מער, מען דארף פארשטיין אז די וועג וויאזוי מענטשן absorb ן information, יעצט איך רעד נישט פון absorb ן academic information, ווען אויב מען רעדט פון מה שנוגע צו נשמה'דיגע information, צו צו information וואס איז שאלות פון פון identity, פון ווער איך בין, וואס די future האלט, וואס די past האט געהאלטן, די זאכן לערנט מען נישט אין א classroom. און די זאכן העט א שיעור נישט העלפן. so דו קענסט נישט, ווען מען רעדט פון איבערגעבן די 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 וועג, די natural וועג ווי אזוי די אזא זאך האט א המשך, איז למען תספר באזני בנך ובן בנך. דאס איז א זיידע וואס זיצט ביי א campfire מיט זיינע קינדער און אייניקלעך, א אלטע זיידע, די head פון די tribe, מען זיצט צוזאמען ביי א bonfire און מען פארציילט א מעשה. דאס איז די און א קינד וואס איז פיר יאר אלט הערט א מעשה די ערשטע מאל, זיינע אויגן עפענען זיך גרויס און מען פארציילט אים א מעשה, און דער זיידע פארציילט ווי ער איז געקומען און ווי ער איז געגאנגען און ווי זיין זיידע האט אים פארציילט, און ס'איז געקומען א בער, גיי נישט דארט לעבן יענע וואלד ווייל דארט איז דא בערן, און די קינד הערט און ער נעמט אלעס אריין, דא איז נישטא קיין שיעור, דא איז נישטא קיין דרשות, דא איז נישטא קיין monologues, ס'איז נישטא גארנישט, ס'איז דא דא א מעשה. און דאס איז די נאטירליכע וועג ווי אזוי א טאטע ברענגט אריין א קינד אין זיין לעבן. ס'איז נישט דורך א שיעור, ס'איז דורך א מעשה. א מעשה איז personal, א מעשה איז איז א מעשה איז א אנדערע מין שפראך. ווען די תורה, די אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו, בוא דבר אל פרעה, די אייבערשטער זאגט לכתחילה האב איך געמאכט יציאת מצרים אינטערסאנט גענוג אז עס זאל קענען זיין א מעשה, איך האב עס געמאכט movie material. די אייבערשטער זאגט אים דאס לכתחילה, איך איך לכתחילה design עס ווייל איך וויל דאס זאל זיין קענען זיין א גוטע מעשה. די אייבערשטער קען זיך נוקם זיין אין פרעה אין any which way possible. די אייבערשטער האט דווקא געמאכט א colorful מעשה מען זאל קענען מאכן דערפון א גוטע coloring book, מען זאל קענען מאכן דערפון א גוטע מעשה וואס וועט אויפעפענען קינדער'ס imagination. די אייבערשטער זאגט לכתחילה איך טו עס, פארוואס מאך איך אויס אויס בגימ' למען תספר באזני בן בנך וואס אשר התעללתי במצרים. נישט אז איך האב זיך נוקם געווען, נישט אז איך האב געמאכט א דין, אז דו זאלסט קענען זיצן און ווייזן אז איך האב געלאכט פון זיי, און דו וועסט עס איבערזאגן און זיי גייען לאכן פון מצרים, דו וועסט זיי אריינברענגען אין דעם, דאס איז material וואס איז לכתחילה געווען אז כדי עס זאל קענען זיין א מעשה. פארוואס איז אזוי וויכטיג די מעשה? ווייל די מעשה איז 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 די איז די איז די די דאס איך האב נעכטן געזאגט בשם וואלטער מיין איך איז קומט די מימרא פון אז history איז full of full of empires going up going up with wooden clogs and coming down velvet slippers יא דאס איז די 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 יסוד פון וואלטער. ס'איז דא דא א פראבלעם. ס'איז דא א ערנסטע פראבלעם. און דאס איז די פראבלעם וואס אונז האבן. און דאס איז אז אונז זעמיר נישט grateful פאר יציאת מצרים. פארוואס יא? meaning פארוואס נישט? ווייל ס'איז געשען זייער א לאנגע צייט צוריק. ס'איז זייער לאנג צוריק און און Cancel. די ווארט איז נישט לאנג צוריק. די ווארט איז, איז דא א חסידישע מעשה. רבי ר' מיילעך און רבי ר' זישע זענען געווען אויף א bridge אריין קיין דייטשלאנד. זענען געגאנגען פארשפרייטן חסידות. אזוי א מעשה. איך מיין אויב איך מאך א טעות, איז א טעות, אבער אזוי געדענק איך די מעשה. סמך מם איז געקומען און האט געזאגט, אויב גייט עטס ווייטער, גיי איך מאכן גאנץ דייטשלאנד חסידים. און זיי האבן זיך צוריקגעדרייט. אזוי גייט די מעשה. וואס איז די ווארט? ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. וואס איז די ווארט פון די מעשה? די ווארט פון די מעשה איז אז אויב דו ביסט אזוי מצליח אז אז דאס ווערט די סיסטעם, אויב די. Perelman זאגט אז חסידות, Hasidism was the biggest revolution against the establishment, the problem is that it became the establishment. Exactly, דאס איז א גרויסע פראבלעם, און די טאג וואס ס'ווערט לכשעצמו אן establishment איז ביסטו part פון די פראבלעם. אויב ס'גייט, אויב ס'נישט דא קיין מתנגדים איז וואס האט חסידות, פשט איז אזוי, ס'איז א reactionary movement וואס וואס איז מעורר מענטשן אנצוקוקן די וועלט אנדערש, צו טון עפעס וועגן, אויב דאס אליין ווערט גופא די establishment איז האסטו א פראבלעם. די פראבלעם מיט יציאת מצרים איז אזוי, אונז זעמיר געווען עבדים, די אייבערשטער האט אונז געמאכט בני חורין, די טאג וואס אונז זעמיר בני חורין, און אונז גיימיר האבן קינדער, יעצט אזוי, אונז געדענקט מיר נאך וואס מיינט צו זיין א עבד, אבער אויב אונז זעמיר מגדל אונזערע קינדער איש תחת גפנו ואיש תחת תאנתו, די קינדער גייען נישט וויסן וואס מיינט צו זיין א עבד. און אויב זיי גייען נישט וויסן וואס מיינט צו זיין א עבד גייען זיי נעמען זייער חירות for granted, און אויב זיי גייען נעמען זייער חירות for granted גייען זיי נישט פארשטיין פארוואס ס'איז אזוי וויכטיג אנצוהאלטן א געוויסע lifestyle וואס דאס גיבט זיי זייער חירות. וואס גייט געשען? Eventually גייען זיי ווערן עבדים נאכאמאל, right? ווייל ס'איז א cycle. ס'איז אזוי ווי אין אמעריקע, right? וואס ס'איז דא Independence Day. להבדיל, אבער פשוט מען דארף appreciate ן די קאנצעפט. ס'איז דא Independence Day, וואס איז די ווארט? די ווארט איז אז אמאל איז געווען taxes, taxation without representation, whatever. אויב דו ווילסט אז מענטשן זאלן fight ן פאר דער country, מענטשן זאלן עס defend ן מיט זייערע בלוט, מענטשן זאלן עס defend ן מיט זייערע lifestyle, מענטשן זאלן לעבן, דארפן זיי וויסן פארוואס, פארוואס איז עס אזוי וויכטיג, וואס איז געווען פארדעם, וואס איז געווען אן דעם. דו מוזט וויסן פארוואס די גאנצע זאך איז דא לכתחילה, ווייל אויב נישט, מהיכי תיתי. So ווען אונז זיצן מיר און אונז פראווענען Independence Day דארף מען פארשטיין איז יעצט וואס איז די פראבלעם? די פראבלעם איז דאס איז נישט קיין פראבלעם וואס אונז האמיר, דאס איז א פראבלעם די שורש פון די פראבלעם געשעט אין July fourth אין seventeen seventy six דעמאלטס איז געשען די פראבלעם ווייל די רגע וואס דו ווערסט א בן חורין און די רגע דו ביסט דו ביסט מגדל קינדער בני חורין די קינדער גייען נעמען חירות for granted און קינדער וואס נעמען חירות for granted גייען זיך אונטערברענגן, ווייל זיי פארשטייען נישט פארוואס ס'איז אזוי וויכטיג צו defend ן זייערע freedom און צו defend ן זייערע lifestyle, און זיי פארשטייען נישט וואס מאכט זייער lifestyle אזוי unique און אזוי special, און זיי גייען ווערן קאמוניסט, און whatever איז, יא נעם עס פון דארטן ווייטער. דאס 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 איז א מ ר, יעצט די אייבערשטער האט די פראבלעם, ווייל די אייבערשטער נעמט אידן ארויס פון מצרים, און די אייבערשטער ווייסט אז בשעת ער נעמט ארויס אידן פון מצרים, די עצם חירות וואס די אייבערשטער געבט אונז, איז וואס גייט זיי מאכן א פראבלעם, ווייל ווען זיי גייען זיין אין ארץ ישראל און זיי געדענקן שוין נישט זיין א עבד, און די אייבערשטער קען שוין זאגן אנכי השם אלקיך אשר הוצאתיך ממצרים מבית עבדים, ווען אייבערשטער, ווען די אידן וואס זענען געווען עבדים פערציג טעג צוריק, whatever, יא. פופציג טעג צוריק, די אידן וואס זענען געווען עבדים, די אייבערשטער זאגט אנכי השם אלקיך אשר הוצאתיך ממצרים מבית עבדים, דו ביסט געווען א עבד ביז איך האב דיך ארויסגענומען, דיין גאנצע אין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה, דאס האט געמאכט sense פאר א איד וואס איז געשטאנען ביים מעמד הר סיני, ווייל ער איז געווען א עבד, און די תורה איז געווען זיין חירות, און ער האט פארשטאנען אז ווי לאנג ער האט א ברית מיט די אייבערשטער איז ער בן חורין, און אויב נישט איז יא הללו עבדי השם ולא עבדי פרעה, און אויב איז ער נישט קיין עבד השם גייט ער ווערן א עבדי פרעה, און די איינציגסטע סיבה וואס ער איז היינט נישט א עבדי פרעה איז ווייל די אייבערשטער האט אים ארויסגענומען גוי מקרב גוי, ער האט דאס פארשטאנען, ער האט דאס appreciated, ער האט געוואוסט וואס ס'מיינט זיין א עבד פרעה, און ממילא האט ער appreciated וואס ס'מיינט צו זיין א עבד השם, די זאכן האט געמיינט עפעס א איד וואס איז געקומען ביציאת מצרים, זאגט די אייבערשטער, דו גייסט אריינקומען קיין ארץ ישראל, און דו דארפסט קענען מסביר זיין פאר די נעקסטע דור וואס וואס איז דא געשען? דו דארפסט אז די idea פון עסן לחם עוני און די idea פון עסן מרור איז נישט trauma. דאס איז נישט די ווארט. די ווארט איז נישט צו גיין צוריק. די ווארט איז אז אמאל זעמיר אונז געווען אין די situation. מען דארף צוריקברענגען די situation to life. מען דארף צוריקברענגען בעצם עס וואלט געווען א ritual אז July fourth איז מאכט מען עפעס א scene ווי מען איז אלע צאלט taxes פאר די British government. איך ווייס נישט. עס וואלט געווען א law אין אמעריקע mandate אז מען דארף צאלן עפעס א tax פאר די British government יעדע יאר July fourth. אזא מין זאך, פשוט זאלסט appreciate ן פארוואס אז דו ביסט נישט דארט, זאלסט appreciate ן וואס וואלט ווען געווען, זאלסט, דו דארפסט צוריק גיין דארט, וועגן דעם זאגט די תורה, מאך א סעודה יעדע יאר אויף די טאג פון יציאת מצרים, געב דארט צו עסן. לחם עוני, געב דארט צו עסן מרור, נעם די עולם צוריק אריין אין יענע מצב און פארצייל א מעשה. געב נישט קיין דרשה ווי וויכטיג ס'איז צו זיין א איד, געב נישט קיין דרשה ווי הייליג ס'איז צו זיין א איד, פארצייל א מעשה. און די מעשה איז די די מעשה זאל זיין מתחיל בגנות און מסיים בשבח. גיי אריין אין די מעשה ווי שווער ס'איז געווען אין מצרים, ווי אונז זעמיר געווען עבדים, אונז זעמיר געווען צוקלאפט, אונז האבן נישט געהאט קיין גארנישט, נישט ברוחניות נישט בגשמיות, אונז האבן גארנישט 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 געהאט. און אזוי ווי דער רמב ם זאגט, מען דארף ווייזן אזוי ווי עבד זה שפחה זו, אזוי זעמיר אונז געווען. קוק ארום אויף געוויסע societies אין די וועלט, אזוי זעמיר אונז געווען. מען דארף צוריק גיין אין די גנות. מען דארף זיצן דארט און appreciate ן אז יעצט ווען אונז גיימיר אין בית מדרש, און אונז האמיר א תורה, און אונז האמיר א meaning אין life, און אונז האמיר אונזער אייגענע choices וואס אונז קען מען מאכן אין אונזער לעבן, און אונז זעמיר בני חורין, appreciate די חירות וואס דו האסט יעדן טאג אין יאר. so וועגן דעם איז אזוי, ס'איז דא א menu וואס איז designed צו גיין מיט די מעשה. ס'איז דא דא א menu מיט א מעשה וואס גייען צוזאמען. די menu איז די menu וואס מ'האט געגעסן אין מצרים, די menu נעמט דיך דארט צוריק, ס'איז די מרור וואס מ'האט געגעסן, ס'איז די דעיס, ס'איז אזוי ווי מ'וואלט זיך אנגעטון די לאגער קליידער, ס'איז מ'זיצט דא און מ'גייט אריין דארט און מ'פארציילט א מעשה. יעצט, די פראבלעם איז אז ווען מ'פארציילט א מעשה, מ'קען פארציילן א מעשה ווי א דרשה אויכעט. און דעמאלטס האסטו גארנישט אויפגעטון מיט די גאנצע מעשה. right? די function, די point פון די מעשה איז, די חילוק צווישן א מעשה און א דרשה איז, אז א דרשה איז עפעס דער וואס איך פיטער דיך. איך dictate, איך, I shove it down your throat. right? איך קום דא אן מיט א דרשה, בעצם די יסוד פון די הגדה, און דאס איז די גאנצע דרשה מ'האט געזען ביז יעצט אין הגדה, כ'וועל צוריק גיין און demonstrate ן וואו ס'שטייט, די point פון הגדה איז ס'איז א anti monologue הגדה, ס'איז monologue versus dialogue, יא? so ס'איז דא א, ווייל מ'קען זאגן א מעשה ווי א monologue, און די תורה זאגט געב מיך נישט קיין monologue פאר די קינד, ווייל די קינד גייט נישט הערן, קיינער קיינער absorb ט נישט דיין monologue, זה לא מעניין אף אחד. וועגן דעם זאגט דער, וואס מען דארף דא טון איז אפאר זאכן, די ערשטע זאך איז, דו קענסט נישט initiate ן די מעשה, לאז עס קומען פון אים, טאטי פארצייל מיך א מעשה, דו initiate נישט גארנישט, קום נישט אהיים און זאג, okay איך דארף דיך פארציילן די מעשה, די שלום בית מאכער האט געזאגט אז דו מאכסט גוטע supper, ס'קומט, ס'ארבעט נישט אזוי, דו קענסט נישט קומען זאגן, ס'איז נישט קיין מעשה דעמאלטס, ס'איז נישט, ס'דארף זיין engaging, די point איז ס'דארף זיין engaging, ס'דארף זיין א dialogue, ס'דארף קומען פון אים, ער דארף בעטן פאר דעם, לאז אים קומען זאגן, עפעס מאכט נישט קיין sense אבער איך וויל פארשטיין, זיי מיך מסביר. זיי מיך מסביר, עפענט זיין קאפ, ער טראכט יעצט, ער וויל absorb ן information. אויב ער האט א שאלה מיינט אז ס' bother ט אים, אויב ס' bother ט אים, ס'איז personal צו אים. אויב ס'איז personal צו אים הערט ער, ווייל דו העלפסט אים ארויס. so די גאנצע point פון די הגדה איז צו האבן א dialogue מיט דעם קינד. so, נקודה number one איז, שאלה ותשובה. שאלה ותשובה איז א must. ווייל ער דארף זיין דער וואס initiate די conversation. ווייל ווען ער initiate די conversation, create ער א two way conversation. יעצט, number two איז, אזוי ווי איך האב געזאגט, ס'דארף זיין א מעשה, ס'קען נישט זיין קיין monologue. יעצט, וואס דו דארפסט פארשטיין איז, און זיין זייער careful, איז אויב דו באמת הערסט, יא, דא איז דא א חילוק צווישן מענטשן וואס הערן און מענטשן וואס הערן נישט. וואס מיינט, וואס איז די חילוק צווישן א dialogue און א monologue? א monologue איז איינער וואס גיבט א דרשה. א dialogue איז איינער וואס האט א שמועס. וואס איז די חילוק צווישן א דרשה און א שמועס? אויב איך הער דיך אויס, right? plain אויב איך הער דיך אויס. so ס'איז דא מענטשן וואס פירן dialogue אבער זיי הערן יענעם נישט אויס. so דאס איז עכט נישט קיין dialogue, דאס איז א monologue. so זאגט די בעל הגדה, יא אסאך מאל מאמעס זענען זייער גוט אין דעם. אז זיי זיי pick ן up nuances. אסאך מאל צוויי מענטשן קענען זאגן די זעלבע זאך, און דו דארפסט intuition, דו דארפסט זייער carefully הערן עסטו פארשטיין אז זיי זאגן נישט די זעלבע זאך. נעכטן האבן אונז גערעדט וואס איז די חילוק צווישן די שאלה פון בן החכם און בן הרשע, דאס איז די גאנצע point. די point איז אז כנגד ארבעה מינים דברי תורה זאגט דיך אז אויב דו הערסט באמת, יעצט יעדער איינער וואס לייענט די חומש, יעדער וואס זאגט שניי מקרא, מיינט אז דא דא איין קינד וואס פרעגט די זעלבע קשיא די זעלבע שאלה פיר מאל. אזוי מיינט יעדער איינער. שלחו בך מלאך, שלחו בך מלאך. ס'איז ס'איז אלץ ישלחו בנך. די בעל הגדה זאגט דיך ניין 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 כנגד ארבעה מינים דברי תורה, נישט דא אזא זאך, קיין איין צוויי קינדער פרעגן נישט די זעלבע שאלה. און קיין איין צוויי קינדער, יעדע קינד דארף זיין א, פרעגט א unique שאלה, און ממילא יעדע קינד deserve ט א unique תירוץ. ווייל אויב דו קומסט מיט א דרשה, דאס מ'האט געלערנט אין בית מדרש, דאס גייט מען deliver ן און מ'גייט עס זאגן פאר יעדעם איינעם און יעדער זאל עס וויסן און דער וואס האט נישט אויסגעהערט גייט מען punish ן און whatever, דעמאלטס קענסטו, דאס איז נישט די הגדה. אזוי גייט די המשך גייט נישט גיין, דאס איז נישט די מעשה, ווייל די מעשה again, די function פון די מעשה איז אז ווען מיין קינד זיצט דא, אז ער גייט איין טאג זיין א זיידע און ער זאל זאגן די מעשה און ער קען נאר זאגן די מעשה אויב עס איז זיין אייגענע מעשה. ער דארף קענען זאגן אותנו הוציא הקדוש ברוך הוא ממצרים, וויאזוי גייט ער זאגן אותנו? אויב ער איז געווען א קינד און ער האט געהערט ווייל ער האט initiated, און מען האט אים אויסגעהערט ווייל ער האט געהאט א unique שאלה און מען האט גערעדט צו אים דירעקט, דעמאלטס האט מען געהערט זיין שאלה, ס'איז דא דא א two-way conversation, און כנגד ארבעה בנים דברה תורה מיינט אז מען האט געהערט אז ער פרעגט, ער זאגט אתכם ער זאגט לכם. יעדער פרעגט, אלע מפרשים, קיינער הערט נישט די קשיא, ווייסט פארוואס קיינער הערט נישט די קשיא? ווייל ס'איז קיינער פון זייער נישט זון. די פראבלעם איז זיי, ווען ווען ס'איז זיין אייגענע זון, הערט ער אז ער זאגט אתכם און ער זאגט לכם. ווייל ווייל דאס, אויב דו ביסט א טאטע, און אויב דו הערסט, און אויב דו ביסט דא צו הערן, דו ביסט נישט דא צו רעדן, דו ביסט דא צו הערן, דעמאלטס וועסטו אליין עומד זיין אז די קינדער וואס יעדער איינער אנדערש מיינט אז זיי פרעגן די זעלבע שאלה, פרעגן completely אנדערע שאלות. און by the way איך וויל מתקן זיין עפעס איך האב געזאגט נעכטן. נעכטן האב איך געזאגט אז דא א בר מצוה בחור מיט א קליינע קינד און איינער איז א שאינו יודע לשאול. אונז מאכן מיר א ריזיגע טעות. אונז מיינען אונז מיינען אז די בחורים זענען די חכמים און די קינדער זענען די שאינו יודע לשאול. ס'איז פארקערט. די בחורים זענען די most confused נשמות וואס איז דא אין די וועלט. זיי ווייסן נישט וואס זיי ווילן און וואס מען וויל פון זיי. איז אין ישיבה, מענטשן מיינען אז די שאינו יודע לשאול האט א צומי. טעות, געפערליכע טעות. די שאינו יודע לשאול איז 17 יאר אלט, ער ווייסט נישט וואס מען וויל פון אים, ער ווייסט נישט וואס די הגדה מיינט, ער ווייסט נישט וואס מען זאגט, איך מעג יא האבן א phone, איך מעג נישט האבן א phone, איך מעג האבן טעקסט, איך מעג נישט האבן טעקסט, וואס דארף איך זיין א איד, וואס לייג איך תפילין, איך פארוואס טונקט מען איין די פינגערס ביי הבדלה, ער ווייסט נישט גארנישט, ער איז א ריזיגע שאינו יודע לשאול, ער ווייסט נישט וואס איז וויכטיג, ער האט נישט קיין אהנונג וואס טוט זיך מיט זיך. און we take it for granted, אונז מיינען אז, אונז מאכן מיר א גרויסע טעות. די, די, קוק ארום די טיש עסטו זען אז ס'דא, ס'קען זיין א בחור וואס גייט אין ישיבה, וואס איז וואויל, וואס טוט אלעס, אבער ער איז פארלוירן. און דו דאס קענסטו נאר וויסן אויב דו הערסט. דאס קענסטו נאר וויסן אויב דו האסט געעפנט דיינע אויערן און דו מאכסט א, און דו ביסט דא פאר דיאלאג. דו ביסט דא אים צו זאגן זיין פערזענליכע מעשה. און דאס וועסטו נישט וויסן אן דעם, ווייל יעדער איינער מיינט אז ער איז א חכם. און נאר דו וועסט וויסן אז ער איז א שאינו יודע לשאול. דאס זאג איך. ניין ניין ניין, דו דארפסט וויסן אז אפילו ווען ער פרעגט איז א שאינו יודע לשאול. ער פרעגט ווייל יענער האט אים געזאגט וואס צו פרעגן. ס'איז גארנישט שטותים. ער זען, דו נעמסט אים אוועק די script איז ער א שאינו יודע לשאול. יעצט, פיין. so ווי מ'האלט דא יעצט האט מען צוזאמגענומען אפאר נקודות וואס מ'האט גערעדט. ערשטנס, די בשעה שיש מצה ומרור מונחים לפניך, די מעשה קומט מיט די מצה און מרור. די צוויי זאכן גייען איינער מיטן צווייטן. ס'מוז זיין צוזאמען. ווייל דאס איז די מצה, די מצה און מרור זענען די props. מצה און מרור זענען props. דאס איז וואס ס'איז. ס'איז props וואס גייען צוזאמען מיט די מעשה. די צוויי זאכן דארפן גיין צוזאמען. די מעשה דארף זיין א אופן פון שאלה ותשובה. ס'דארף זיין א דיאלאג. יעדע קינד האט א אנדערע מעשה. מען דארף engage ן מיט יעדע קינד לפי זיין מצב, לפי זיין מדריגה, און אזוי וועסטו קענען איבערגעבן די מעשה. און by the way, ס'איז דא א סיבה פארוואס פסח איז די יום טוב פון, אונז האבן געהאט אין נביא, מען האט יעצט געלערנט אין נביא אז חזקיהו ווען ער איז געווארן און געמאכט זיין גרויסע revolution האט ער געמאכט א קרבן פסח, יאשיהו ווען ער האט געמאכט די גרויסע revolution האט ער געמאכט א קרבן פסח, פארוואס? וואס האט פסח איז די ברית וואס די אייבערשטער האט מיט יהושע, יהושע האט געמאכט א פסח, איז דא בעצם יעדע מעמד ווי כלל ישראל האט מחדש געווען זייער ברית מיט די אייבערשטער, פון די ערשטע פסח, יהושע'ס פסח, יאשיהו, חזקיהו, יאשיהו, ווייל פסח איז די מעמד הברית צווישן די אייבערשטער מיט כלל ישראל, דאס איז ווי די אייבערשטער איז געקומען ארויסנעמען כלל ישראל גוי מקרב גוי, דאס איז ווי די אייבערשטער האט בעצם ארויסגענומען כלל ישראל, דארט הייבט זיך אן אונזער מעשה, אונזער מעשה הייבט זיך אן אין פסח. און וועגן דעם ווען אונז וויל מיר מחדש זיין אונזערע ברית מיט די אייבערשטער, איז דאס איז symbolized ווען מען גייט צוריק צו יציאת מצרים, מען גייט צוריק צו א קרבן פסח, מען גייט צוריק צו די מצה און מרור, מען הייבט אן מיט ווי זעען אונז אויס אן די אייבערשטער'ס ברית, ווי זעען אונז אויס פאר אונז קען מען די אייבערשטער, און יעצט גייען מיר מחדש זיין די ברית וואס מען האט מיט די אייבערשטער און מען גייט ווייטער. פיין. איך וויל נאר זיכער מאכן אז איך האב געטשעקט די נקודות פאר מען גייט ווייטער. Okay, איין מינוט. יעצט. כלומר. איך בין נישט זיכער אז וואוד מין נישט די ריכטיגע, איין מינוט גיב מיך א second. יעצט וויל איך אנרירן, איין מינוט, געב מיך א מינוט, די תירוץ פאר דיין שאלה איז אויך עבדים היינו. אונז האלט מיר דא ביי so פיין. אונז האמיר נאכנישט אנגעהויבן די הגדה, right? אונז זעמיר, ניין, אונז זעמיר, אונז האלט מיר אין איין מאכן הקדמות, יא? מה, יעצט האלט מען ביי מתחילה עובדי עבודה זרה אבותינו. so לכאורה, אה, so וואס איז מתחילה עובדי עבודה זרה אבותינו? וואס איז דאס? וואס מיינט מתחילה עובדי, so לאמיר פשוט ליינען וואס דא שטייט. מתחילה עובדי עבודה זרה אבותינו, ועכשיו קרבנו המקום לעבודתו. שנאמר ויאמר יהושע אל העם, כה אמר ה' אלהי ישראל, בעבור נא ישבו אבותיכם באהלים תרח אבי אברהם אבי נחור אבי עבד מיכאל, ואחז אביכם את אברהם עבר הנהר ועד חשבון חדרת כנען ועבר זרע ועד יצחק ועד יצחק זרע יוסף, יעקב ובניו יורדים מצרים. וואס איז דאס? so וואס איז די מתחילה? so אונז האמיר געזען נעכטן אז די גמרא זאגט אז דא מחלוקת, please עפן די פענסטער, אז די אז די גמרא זאגט אז דא מחלוקת מתחיל בגנות ומסיים בשבח, so by the way סתם צוריק צו גיין צו די נקודה, יא א מעשה כנל, א מעשה דארף זיין מתחיל בגנות ומסיים בשבח, נישט קיין מעשה. יעצט אונז האבן געזען אין די גמרא די שאלה וואס איז די גנות און וואס איז די שבח, ס'איז מחלוקת אדער עבדים היינו ויוציאנו השם אלקינו ממצרים אדער מתחילה עובדי עבודה זרה ועכשיו קרבנו המקום לעבודתו. יעצט היינט, so נעכטן האב איך געזאגט, און אזוי האב איך געטראכט עד היום הזה, אז וואס איז די חילוק צווישן די צוויי מהלכים? די שאלה איז צו די עיקר מעשה איז די גלות הגוף אדער די גלות הנפש. אזוי בעצם זעט עס אויס אין רמב ם. אזוי אזוי זעט עס אויס, איך זאג נישט אז די רמב ם זאגט אזוי, אבער אזוי זעט עס אויס די וועג וויאזוי די רמב ם לייגט עס אוועק, שטעלט עס אוועק. היינט האב איך געכאפט להדם. זעסט ווי איך האב געזאגט אז מען דארף קענען די פשט פאר די דרש, איך האב גע jump ט צו שנעל. לאמיר לאמיר עס ליינען כפשוטו. ס'איז דא א מחלוקת אין גמרא, וואס איז די מחלוקת? וואס איז די גנות? וואס איז מיין מתחיל בגנות? איינער זאגט עבדים היינו, און ווי ענדיגט זיך די מעשה פון עבדים היינו? עבדים היינו לפרעה במצרים, ויוציאנו השם אלקינו משם. די מעשה פון יציאת מצרים הייבט זיך אן ביי עבדים היינו, און ס'ענדיגט זיך ביי יציאת מצרים. so לאמיר זאגן ווי לאנג איז די מעשה? יא, 200 יאר. 200 יאר. יא, ווייל מען הייבט אן פון די תקופה מען ווערט עבדים, און ס'ענדיגט זיך לילית קדש חג, אפילו קריעת ים סוף איז נישט קיין חלק פון די מעשה. יא, whatever. יעצט, ס'דא דא אלטע אלטע מחלוקת ספרדים און אשכנזים, ווי מען הייבט אן די הפטורה און ווי מען ענדיגט די הפטורה. ס'איז א ריזיגע מחלוקת אין די גאנצע חומש. אונז האבן מיר די fight יעדע שבת מיט אונזער שייע. יא, ווי הייבט מען אן די הפטורה ווי ענדיגט מען? וואס איז די מחלוקת צווישן די ספרדים און אשכנזים? די ספרדים focus ן אויף די point. עס זעהן די ספרדישע הפטורות זענען אייביג קערצער ווי די אשכנזישע הפטורות. פארוואס? ווייל די ספרדים גייען פאר די kill. זיי גייען פאר די point, זיי זוכן נישט דא צו ליינען די הפטורה יעצט פאר טויזענט און דאס. וואס איז די point? פארוואס ליינט מען די הפטורה די וואך? זיי זאלן אויסשניידן יענע piece און finished. אשכנזים זאגן נע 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 איך קען נישט איך דארף די גאנצע מעשה איך דארף פון אנהייבן די מעשה. איז מען הייבט אן פריער מען ענדיגט שפעטער. יא ס'איז אייביג אזוי. פארוואס? ווייל זיי קענען נישט אנהייבן מיטן מעשה, מען דארף די גאנצע מעשה. ס'איז דא דא זייער א פראקטישע שאלה. ווי הייבט זיך אן די מעשה פון יציאת מצרים? הייבט זיך עס אן פון עבדים היינו? אדער הייבט זיך אן פון מתחילה עובדי עבודה זרה אבותינו? יא די קינד וואס האט געפרעגט זיין רבי וואס טייטש פז געגענט רבי צפיחית מיט דבש צוריק ביז נח אין די תיבה. דאס איז די מחלוקת דא אין די גמרא. די שאלה איז, הייבט מען אן פון עבדים היינו, און די אנדערע מאן דאמר ווער איז עס? רב? ס'איז מחלוקת רב מיט רבא, ווער איז א מחלוקת דא? ס'איז א מחלוקת רב אמר מתחילה עובדי עבודה זרה, מתחילה עובדי עבודה זרה אבותינו, שמואל אמר עבדים היינו, מחלוקת רב און שמואל. וואס איז די מחלוקת רב און שמואל? אלטע מחלוקת ספרדים און אשכנזים. שמואל זאגט די מעשה הייבט זיך אן עבדים היינו, צו פארטיג. הייבט אן עבדים היינו, די מעשה הייבט זיך אן ביי עבדים היינו, און ס'ענדיגט זיך ביי יציאת מצרים. רב זאגט איין מינוט, איך קען נישט די מעשה, ווי איז אנגעקומען עבדים היינו, ווי איז אנגעקומען עבדים היינו, ווער איז אין מצרים, אידן קומען עפעס אין מצרים, הייבט אן פון תרח, פון תרח הייבט מען אן, ערשט מען גייט מתחילה עובדי עבודה זרה אבותינו, ביז ווי ענדיגט מען, ביז מתן תורה, ס'איז א גאנץ אנדערע מעשה, יעצט פארשטייט זיך די central part אין די מעשה איז עבדים היינו, אבער מען קען נישט אנהייבן ביי עבדים היינו, עבדים היינו איז אינמיטן א מעשה, so ס'איז זייער א, יעצט ס'איז נישט נאר technical, ווייל based אויף דעם פארשטייט זיך איז דא איז דא אין די גרעסערע picture involve סטו סאך מער ווי נאר יציאת מצרים, דו involve סט אויך די עבודה זרה versus מתן תורה, so אנשטאטס גיין פון שעבוד מצרים צו גאולת מצרים גייסטו פון עבודה זרה צו מתן תורה. אבער ביי מ'הייבט אן פון עבדים היינו, one sec let's backtrack, קודם הייבט מען אן ביי עבדים היינו, so דאס זאגט די ריטבא. so די ריטבא זאגט ווי בנימין. So די ריט, so איך בין, איך בין אזוי excited היינט מיט דאס, איך האב קיינמאל אין מיין לעבן נישט געטראכט אזוי וועגן דעם, איז כ'האב אנגע, פארשטייט זיך, איך האב געזען, פארשטייט זיך אלע ראשונים, רוב, רוב ראשונים אפילו מיין איך, זאגן עפעס עטוואס די נקודה, נישט רוב, כמובן ס'איז דא, און איך האב געזען די ריטב"א, די ריטב"א זאגט בעצם וואס בנימין זאגט, די ריטב"א טענה'ט מיין איך אפילו אז ס'איז עכט נישט דא, ס'איז נישט דא אזוי ווייט א מחלוקת אביי ורבא, כאילו יעדער איז מודה אז ס'איז דא עפעס עיין שם, איך געדענק נישט קלאר, אבער אונז, די שאלה איז, פסק'ענען זיי ביידע? ער, די ריטב"א, ניין די שאלה איז אזוי, איך האב נעכטן געזאגט אז מען פסק'נט ווי ביידע, און אזוי שטייט אין די מי חנן אזוי זאגן אסאך ראשונים און אחרונים, אז אונז, פארוואס זאגן אונז סיי עבדים היינו סיי מתחילה, ווייל אונז פסק'נען ווי ביידע, אזוי ווי די בבלים, רב פפא זאגט אייביג, תחילה נאמרה לתרווייהו, אזוי זאגט רב פפא אין גאנץ שס. אונז טוהן מיר אזוי, דאס איז נישט די ווארט, די ריטב"א טענה'ט אז שמואל איז מסכים צו רב אז מ'דארף זאגן עבדים היינו, ווייל דאס איז די מעשה פון פסח, נאר ער זאגט אז ס'איז נישט גענוג, so מ'הייבט אן מיט עבדים היינו צו געבן א דאס, און נאכדעם זאגט מען okay, ווייל די קינד האט יעצט געפרעגט, so מ'וויל אים זאגן די idea מער ווייניגער, דו האסט געפרעגט מה נשתנה לילה זה מכל הלילות, זאג איך עבדים היינו לפרעה ממצרים, און יעצט אז מ'גייט אריינגיין אין ארמי אובד אבי, ווי ארמי אובד אבי? ווער רעדט פון ארמי? מוז מען צוריק גיין יעצט אז מען גייט אנהייבן די הגדה, ווייל די הגדה הייבט זיך אן דורש מארמי אובד אבי כל הפרשה, איז מען גייט אנהייבן מיט ארמי אובד אבי, איז מען הייבט נישט אן פון ארמי אובד אבי, מען הייבט אן בגנות, מען הייבט אן מער פון, מען הייבט אן נאך פריער, ווי הייבט מען אן פון תרח? אנשטאט צו אנהייבן, פארוואס? איז איז זאגן די מפרשים, ווייל ווייל פארקערט, דא ליגט א beautiful נקודה, איך מיין רשי זאגט עס, אז ווי קומט מען אן צו יעקב אבינו? און מען וויל ארויסברענגען א מורא'דיגע שבח, אז די אייבערשטער האט, עס איז געווען תרח, און די אייבערשטער האט בוחר געווען אברהם, און די אייבערשטער האט בוחר געווען יצחק, און די אייבערשטער האט בוחר געווען יעקב, איז there were none of these decisions were self understood, right? ס'איז דא דא א בחירה פון יצחק קעגן ישמעאל, און פון יעקב קעגן עשיו, ביז מען איז אנגעקומען, ביז מען קומט דא צו ארמי אובד אבי, ביז מען קומט דא צו יעקב ובניו ירדו מצרים, איז שוין דא דא א מורא'דיגע ס'איז שוין, מ'האלט שוין טיף אינמיטן די מעשה פון בחירת כלל ישראל. די שאלה איז אזוי, אונז האבן א ברית מיט די אייבערשטער. אונז, די, אונז האבן א personal relation מיט די אייבערשטער. איך בין פערזענליך משועבד צום אייבערשטן. ווען האט זיך דאס אנגעהויבן? דאס האט זיך אנגעהויבן פון תרח. דאס האט זיך אנגעהויבן ביי אברהם אבינו, דארט האט זיך אנגעהויבן די גאנצע מעשה. און ממילא, אונז אשכנזים וואס אונז זאגן מיר גרויסע הפטורות, דארף מען אנהייבן פון מתחילה עבודה זרה ורבותינו, און קוקן bigger picture. By the way, וועגן דעם ענדיגט זיך נישט, איך זאג יעצט א נקודה וואס מ'גייט דארפן אויפ pick ן שפעטער, אונזער מעשה ענדיגט זיך נישט ביי דצ"ך עד"ש באח"ב. רבי יוסי הגלילי, רבי עקיבא, מען גייט אריין אין קריעת ים סוף דארט. ווער רעדט פון קריעת ים סוף? פארוואס דארף מען רעדן פסח ביינאכט פון קריעת ים סוף? ווייל מען דארף צוקומען צו בית הבחירה צו דיינו. ווייל אונז האבן אסאך א גרעסערע picture דא, אונז ענדיגן לויט רב, די רגע דו האסט געענדיגט די יציאת מצרים, דצ"ך עד"ש באח"ב, אני ולא מלאך האסטו געענדיגט די סיפור יציאת מצרים. און by the way צו אריינקוקן אין די הגדה פון רבי סעדיה גאון, און פארשידענע הגדות אין די גניזה, ענדיגן זיך דארט. נישט דא קיין. מען זאגט רבי גמליאל, אבער אבער נישט דא די גאנצע part אינצווישן, די רבי יוסי הגלילי מיט רבי עקיבא מיט רבי אליעזר מיט דיינו מיט די גאנצע זאך איז נישט דא. יעצט איך פארשטיי פארוואס ס'איז נישט דא, ווייל ער האלט אז ס'איז נישט נוגע, מען האט געענדיגט יציאת מצרים וואס רעדסטו פון קריעת ים סוף, ס'איז מיך א נפקא מינה וואס איז געווען ביי קריעת ים סוף, אבער אונז, נישט נאר מיר דארפן רעדן פון קריעת ים סוף, אונז דארפן אנקומען ביז מתן תורה. ביז עכשיו קרבנו למקום לפני הר סיני, ווייל דאס איז אלעס, again, צוריק צו וואס מ'האט גערעדט נעכטן, והוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי, אונז קומען אן צו די ולקחתי, אונז, ביי אונז, די ש, אונז וויל מיר די גאנצע מעשה, און ממילא, די מעשה פון יציאת מצרים ענדיגט זיך ביי מתן תורה, דאס איז די punchline פון יציאת מצרים, ווען נישט מתן תורה, איז דאך די גאנצע מעשה יציאת מצרים א שאד די צייט, די אייבערשטער זאגט עס בפירוש אין די הכנה צו מתן תורה, איך האב דיך ארויסגענומען פון מצרים, ואביא אתכם אלי, אז ועתה אם שמוע, והייתם לי לסגולה מכל העמים, כאילו כל. די גאנצע מעשה ווי יציאת מצרים, אנכי השם אלקיך אשר הוציאך ממצרים מבית עבדים, און וועגן דעם לא יהיה לך אלהים אחרים על פני. די גאנצע בחירה פון כלל ישראל, די גאנצע גוי מקרב גוי, וואס משה רבינו געבט דארט די דרשה אין פרשת ואתחנן, די גאנצע יציאת מצרים איז להדיא הכנה פאר מתן תורה, בהוציאך את העם תעבדון את האלקים על ההר הזה. די גאנצע, איז ממילא די מעשה יציאת מצרים ענדיגט זיך נישט פסח ביינאכט, ענדיגט זיך ביי קריעת ים סוף, ענדיגט זיך ביי מתן תורה. און ממילא אונזער מעשה עבדים היינו איז איז א חלק פון די מעשה, דאס איז די ספרדישע הפטורה, אבער די bigger picture איז נישט נאר א מעשה פון עבדות און חירות, ס'איז א מעשה פון עבודה זרה ביז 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 הר סיני. יעצט בעומק יותר, מתחילה עבודה זרה אבותינו, איז דער ריד זאגט א מורא'דיגע נקודה. און איך וויל עס ארויפברענגען ווייל יעדע קינד פרעגט די קשיא, און ס'איז א נקודה וואס מ'דארף אביסל אדורכרעדן. מיילעך האט מיר געפרעגט די קשיא, פארוואס האט די אייבערשטער, פארוואס קום איך די אייבערשטער א שכוח? לייג מיך נישט אריין אין מצרים, נעם מיך נישט ארויס פון מצרים. לאמיר מאכן די deal, okay? א גוטע deal. וואס איך זיץ דא, איך דאנק דיך האסט מיך ארויסגענומען, דו האסט מיך אריינגעלייגט, פארוואס דארף איך דיך דאנקן אויף promise אז דו האסט מיך לכתחילה דאס? ס'איז גערעכט, און און ס'איז א זאך וואס מ'קען פרעגן. So, דו זאגסט אויף יעדע זאך אין לעבן קען מען עס פרעגן? איך האלט נישט אויף יעדע זאך אין לעבן קען מען עס פרעגן. לאמיר זאגן איינער ליידט, איינער האט גע speed און און ער האט זיך צו און און ער האט אריינגעקנאקט אין א בוים און ער איז קראנק געווארן, ניין ער קען נישט אנשרייען איוולת אדם תסלף דרכו ולה' יזרף לבו. פיין. so, איך גיי נישט יעצט קענען ענטפערן יעדע פראבלעם וואס דו האסט אין אמונה, אבער ערשטנס פסח ביינאכט דארף מען פרעגן די שאלות, פסח ביינאכט דארף מען פרעגן יעדע שאלה. אבער איך וויל יעצט מחדד זיין איין נקודה. די ריד זאגט, יא די תוס' ריד, אין די הגדה זאגט ער אז ער פרעגט די שאלה דא ביי מתחילה עובדי עבודה זרה רבותינו. משה ווילסט מיך עס pass ן please א מינוט? ווייל איך וויל איך וויל זיכער מאכן איך זאג איבער וואס ער זאגט. יא די הגדה יא יא. so ער זאגט דא. איין מינוט. נעלם געווארן יעצט. א מינוט. ווי איז דער piece? איז געווען דא פריער. איך קען עס נישט טרעפן יעצט. so ער זאגט, איך קען עס נישט טרעפן. okay, איך גיי עס דארפן באלד זוכן. אז ער פרעגט, ער פרעגט די שאלה, און וואס ער זאגט איז אז די, איך קען עס נישט יעצט טרעפן. די תירוץ פאר די שאלה איז אז, אהא, די תירוץ פאר די שאלה איז אזוי, אז מען דארף פארשטיין אז כלל ישראל איז נישט געווען גרייט פאר נישט מתן תורה און נישט ארץ ישראל און נישט די גאנצע process אן די תקופה פון עבדות. פשט אזוי, דו פרעגסט פארוואס האט מען געדארפט פארוואס נעם איך נישט אריין אין גלות נעם איך נישט ארויס אין גלות, די תירוץ איז, hold that thought a second, און איך גיי דיך פרעגן, ווען איז די גלות געשען? די גלות איז געשען א מינוט נאך די אייבערשטער האט געזאגט פאר אברהם אבינו גייט האבן א קינד, די אייבערשטער זאגט פאר אברהם אבינו גייסט האבן א קינד, און by the way די קינד גייט שמאכטן, יעצט דארט איז נולד די שאלה, די שאלה האט נישט מיט אזוי ווייט, די שאלה איז אז דאס איז designed, פשט איז אז די אייבערשטער זאגט איך קען דיך נאר געבן א קינד אויב דו לאזט מיך לייגן די קינד אין hell, I'm sorry פאר זאגן די ווארט, אויב דו לייגסט מיך אים ועבדום וענו אותם, טוט מיך א טובה, ער ווארט הונדערט יאר פאר קינדער, דו מוזט אים יעצט זאגן, ווארט נאך אביסל. פשט איז אז די אייבערשטער זאגט לכתחילה אז אויב איך געב דיך א קינד, און דאס נעמט מיך צוריק צו די יסוד פון שאלה ותשובה, אויב איך געב דיך א קינד און דער קינד גייט גלייך זיצן אין ארץ ישראל על גפנו תחת איש תחת גפנו איש תחת תאנתו, איז גייט דאס זיין איין גרויסער וישמן ישורון ויבעט. כדי די כדי ער זאל פארשטיין אז ער האט א ברית מיט די אייבערשטער מוז ער זיין א עבד, ער דארף suffer ן, ער דארף וויסן וואס מיינט זיין א עבד, ער דארף וויסן וואס מיינט אז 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 נישט זיין על הגובה, און נאכדעם ווען די אייבערשטער נעמט אים ארויס, דעמאלטס דורך א בירור, דורך א לאנגע תקופה, און און די אמת איז, לאמיר עס יעצט אפלערנען על פי פנימיות, די סיבה פארוואס שאלה ותשובה איז אזוי central צו פסח ביינאכט איז ווייל גלות און גאולה איז בגופא א שאלה און א תשובה. גלות איז א שאלה. גלות איז ווי די אייבערשטער פרעגט א מענטש א שאלה. די אייבערשטער זאגט פאר א איד, פארוואס ביסטו א איד? דו זאג מיר, אויב די אייבערשטער זאגט אזוי, איך האב א option אז איך גיי, אלע אידן גייען אייביג וואוינען אין ארץ ישראל. די פראבלעם איז וואס געשעט ווען יעדער איינער האט אלץ וואס ער דארף, איז וישמן ישורון ויבעט, ורם אויביך ושכחת את השם, ספר יהושע שופטים שמואל מלכים. דאס געשעט, מען ווערט corrupt, מען take for granted, מען נעמט די אייבערשטער פאר granted, מען נעמט ארץ ישראל פאר granted, מען נעמט חירות פאר granted, you take everything for granted, ס'איז די silver, ס'איז די silk robe, whatever, די velvet slippers. דאס איז די, דאס איז די פראבלעם, זאגט די אייבערשטער, כדי דו זאלסט פרעגן פארוואס איך בין א איד, איז דארף, א מענטש suffer ט, דעמאלטס, he does soul searching, ער פרעגט א שאלה. פשט איז אזוי, ווען איינער זיצט מיט די פיס ארויף, און אלץ גייט אים גוט, און די אייבערשטער וויל אז דער מענטש זאל develop ן depth. און ער זאל develop ן commitment, ער זאל develop ן קרבת אלוקים, ער זאל develop ן א relationship מיט זיין משפחה, ער זאל develop ן any positive זאך, די אייבערשטער דארף אים פרעגן א שאלה, אן א שאלה קומט נישט קיין תשובה, ווייל דער מענטש גייט נישט develop ן, ווארט, דער מענטש גייט נישט develop ן ביי זיך, ער גייט נישט זיך פרעגן א שאלה, ווען ער כאפט א פליק, גייסט אים זען אין בית מדרש 6 אזייגער צופרי, פארגעס פון די לערנען, פארגעס פון די תהילים שבו, ווייל ווען ער האט געכאפט א פליק האט ער זיך אויפגעוועקט און ער האט אנגעהויבן אריינקוקן ביי זיך אין זיין נפש, און עס האט אנגעהויבן וויי טון עפעס, ער האט געוואוסט, יא ווען דיין ציין טוט דיך נישט וויי, היינט די דף? אז וואס? גייסט מיך דארפן דערמאנען, איין מינוט, ווייל איך גיי דא פארלירן מיין chain of thought. so וואס איך זאג איז אזוי, צוריק צו די ערשטע נקודה וואס מען האט גערעדט, די מתחילה עובדי עבודה זרה רבותינו איז בעצם ליגט דא א מורא'דיגע טיפע נקודה, איך מיין איך האב עס געזען אין די תוס' רי"ד, אז ער זאגט אז, יעצט פארשטייט זיך, יא, blame נישט אלעס אויף אים, אבער די אמת, די אמת'ע נקודה שבו איז זיינס. די ווארט איז אז אז אונז דארף מען פארשטיין אויך אין אונזער לעבן, אבער מען קען עס אנקוקן אויף כלל ישראל'ס לעבן, אז ווען אונז זעמיר אין גלות און ווען אונז גייט נישט גוט, דעמאלטס איז ווען אונז פרעגן מיר די עכטע שווערע שאלות. דעמאלטס איז ווען we do soul searching, און מען פרעגט שאלות, מען פרעגט ווי די אייבערשטער, און מען לערנט ספר איוב, און מען פרעגט וואס איז השגחה, וואס איז נישט השגחה, שווערע טיפע שאלות וועגן די אייבערשטער'ס הנהגה מיט די וועלט, די אייבערשטער'ס הנהגה מיט מיך, און איך פארשטיי, און און ווען ס'גייט נישט אין די בעסטע situation possible, דעמאלטס איז די מענטש develop ט עמקות הנפש, און ער develop ט, ער קען, הייבט אן זיך קענען, און הייבט אן פרעגן אלע גוטע שווערע שאלות, ווען די אידן זענען געווען אין מצרים, און זיי האבן געקומען, יא, איך בין זיך אייביג מצייר, אז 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 אין די תקופה וואס מען האט געשמאכט, מענטשן זענען געגאנגען פרעגן, ס'איז געווען מרים, ס'איז געווען אהרן, ס'איז געווען whoever דארט געווען, מ'איז געגאנגען פרעגן, פארוואס suffer ן אונז אזוי? פארוואס מוזן אונז דאס suffer ן? און זיי האבן געזאגט, אונז האבן א אלטע מסורה, די אייבערשטער גייט אונז ארויסנעמען, וועלכע אייבערשטער? ווי אייבערשטער? האבן זיי אנגעהויבן מסביר זיין, און און דאס, די תקופה פון שעבוד מצרים האט מברר געווען, ערשטנס, די אידן וואס, ס'איז די survival of the fittest, ווייל די אידן וואס זענען נישט געווען, האבן נישט מפתח געווען, די אידן וואס האבן אויפגעגעבן אויף די גאולה זענען אוועקגעפאלן, עס איז איבערגעבליבן נאר אידן וואס האבן געקאכט און געהארעוועט, און אידן וואס זענען באמת געווען אויסגעקנעט מענטשן וואס זענען געווען מוכן פאר מיין תורה. און ממילא ווען א מענטש גייט אדורך pain, און ווען אונז גייען אדורך 2000 יאר גלות, די 2000 יאר האבן אונז געפרעגט א שאלה יעדן טאג, פארוואס וויל דער, און אונז האבן געענטפערט תירוצים by the way, און די תירוצים האבן אונז געברענגט נענטער צו די אייבערשטער, און עס האט אונז געגעבן א מורא'דיגע rich relationship וואס אונז האבן מיט די אייבערשטער וואס איז געקומען דווקא דורך די ריחוק, דווקא דורך די שאלה, און דורך שאלה ותשובה, שאלה ותשובה, שאלה ותשובה, שאלה ותשובה, די מעשה פון גלות און גאולה איז גופא א שאלה מיט א תשובה. so. מתחילה עובדי עבודה זרה רבותינו, דו פרעגסט וואס בין איך שולדיג די אייבערשטער א טובה ער האט מיך ארויסגענומען ממצרים, ווייל דו וואלסט נישט געווען קיין אמת'ע בן חורין ווען דו וואלסט קיינמאל נישט געווען קיין עבד פארדעם. דו וואלסט נישט, ווען דו וואלסט געווען אין ארץ ישראל פארן זיין א עבד און נאכן זיין א עבד, ס'איז צוויי אנדערע experiences. איינס איז די קינד וואס איז געבוירן אויפן בארג, right? דאס איז די ultimate קינד וואס איז געבוירן אויפן בארג. למעשה, מ'רעדט אייביג פון די קינד וואס איז געבוירן אויפן בארג אז ער איז די גרויסע רבי, ער איז נישט. ווייל די קינד וואס איז געבוירן אויפן בארג ווייסט נישט וואס מיינט צו קריכן אויף די בארג, ער ווייסט נישט צו appreciate ן אז ער איז יעצט אויפן בארג, ער ווייסט נישט וואס ער נעמט אנצוקומען דארט, עס איז גארנישט, עס איז א given. זיי האבן, די צוויי מענטשן וואס שטייען אויפן בארג האבן א גאנץ אנדערע appreciation פאר די beauty, פאר די view, פאר what it takes, זיי גייען זיך אויפפירן אנדערש. זיי גייען, דער וואס האט געקראכן אזוי שווער גייט זיכער מאכן ער פאלט נישט אראפ. ער גייט בויען א גרויסע gate. so, so, בקיצור, זיי זענען אנדערע, זיי זענען, so, די איד וואס האט מיטגעמאכט שעבוד מצרים, און די טעארעטישע איד וואס האט נישט מיטגעמאכט שעבוד מצרים, זענען צוויי אנדערע אידן. און דאס איז מתחילה עובדי עבודה זרה רבותינו. פיין, לאמיר גיין ווייטער. לאמיר זיך מתקדם זיין אביסל מיט די הגדה. מתחילה, אה, איין מינוט, so ווי גייען מיר אונז יעצט? מתחילה עובדי עבודה זרה רבותינו, גייען מיר יעצט צוריק צו bigger picture, ווייל אונז גייען מיר באלד, again, ס'איז געשטאנען אין די משנה אז די קינד האט געפרעגט שאלות, מען דארף פארציילן די מעשה. וואס איז די מעשה? ארמי אובד אבי. יעצט אונז וויל מיר נישט אנהייבן פון ארמי אובד אבי, ווייל מען דארף bigger picture, האט מען יעצט אנגעהויבן מתחילה עובדי עבודה זרה רבותינו, מען דארף introduce ן יעקב אבינו דא, יעקב אבינו איז אנגעקומען דורך א גאנצע פראסעס, דאס איז מתחילה עובדי עבודה זרה רבותינו, פיין. ביז דא האלט מיר ברוך שומר הבטחתו לישראל. ווי לאנג רעד איך שוין? פיין, זאג נאך אפאר מינוט. ברוך שומר הבטחתו לישראל. כ'מיין דא קומט א מורא'דיגע, דאס איז די לעצטע זאך פאר ארמי אובד אבי. און איך מיין, און די, כלומר, דא ענדיגט זיך בעצם די הקדמה צו די הגדה. right? ווייל אונז ווייסן מיר דאך אז אין די משנה איז געשטאנען ארמי אובד אבי. so יעדע זאך וואס מ'זאגט פארדעם איז building up צו די מעשה. כל מיני הקדמות, הקדמות פאר די טאטע, הקדמה פאר די זון, הקדמה פאר יעדעם איינעם, פיין. יעצט, ס'איז דא נאך איין resistance וואס א קינד קען האבן. so ס'איז דא איין איז, אזוי ווי מ'האט געזען, איך קען די מעשה. די צווייטע איז פאר די טאטע זיכער צו מאכן אז ער זאגט יעדע קינד די מעשה וואס ער דארף הערן. און נאכדעם איז דא מראש חודש אז ס'דארף דווקא זיין צוזאמען מיט די props, פיין. ס'איז ווייטער אז די מעשה זאל זיין אויף די ריכטיגע צורה ווי ס'דארף זיין. יעצט הייבן מיר אונז שוין אן מיט די מעשה, מתחילה עבודה זרה רבותינו. ס'איז דא נאך איין שאלה וואס די קינד קען פרעגן, און דאס איז, what do I care? וואס האטס מיט מיך? טו מיר א טובה, אונז זעמיר געווען אין אוישוויץ זייט דעמאלטס, אונז האמיר מיטגעמאכט אזויפיל, דו פארציילסט מיך א מעשה מיט דריי, דו שעמסט דיך נישט? באמת, קוקסט מיך אן אזוי, דו כאפסט, דו ווייסט וואס איך האב מיטגעמאכט זייט דער אייבערשטער האט מיך ארויסגענומען פון מצרים? יעצט דו ווייסט וועמענס שאלה דאס איז? דאס איז גדעון. גדעון איז אזוי גוט, ס'דא דארט א שופטים, I'm sorry איך שיק דיך ארום אזוי, אבער איך וועל זיך אויפשטעלן וועט נישט טויגן דא, דארט איז דא א ישועה שופטים, יא יא. so גדעון איז אין תקופת השופטים איז די מצב טויג נישט, און כלל ישראל suffer ט געפערליך פון די מדינים, און די אייבערשטער איז בוחר אין א מענטש, גדעון, הער א conversation מיט גדעון, די אונז ווערן מיר introduced צו גדעון די ערשטע מאל דא, ויעשו בני, פיין, דאס קען מען אלץ skip ן. ויהי. ניין, דאס קען מען אויך skip ן. ויבא מלאך השם וישב תחת האלה אשר בעפרה, אשר ליואש אביעזרי, וגדעון בן חובד העצים בגת לעונת בני מדין. מדין פייניגט, מען דארף דארט מאכן און באהאלטענהייט דארף מען קענען באארבעטן די דאס, איז גדעון אונטער כאילו פחד פון די פון די וועם האט מען מדין, איז ער ארבעט דארט אין זיין טאטע'ס גאס. וירא אליו מלאך השם ויאמר אליו, השם עמך גיבור החיל. קומט א מלאך, און דער מלאך זאגט אים, חזק ואמץ. ויאמר אליו גדעון, איצט גדעון, טראכט אריין וואס דא גייט פאר, גדעון האט געהערט די שם השם, that's it וואס ער האט דא געהערט. יא, הוויה עמך, דאס האט ער געהערט, השם עמך גיבור החיל. ער ווערט אזוי triggered ביי די שם השם, און הערט די פסק וואס ער זאגט פאר די מלאך. ויאמר אליו גדעון, בי אדוני, ויש השם עמנו? די אייבערשטער איז דא? ולמה מצאתנו כל זאת? פארוואס גייען מיר אונז אדורך אזויפיל pain אויב די אייבערשטער, השם עמך, השם עמך, די אייבערשטער איז דא? אויב די אייבערשטער איז דא וואס מאכן אונז מיט וואס אונז מאכן מיר מיט? ואיה כל נפלאותיו אשר סיפרו לנו אבותינו לאמור, הלא ממצרים העלנו השם? ועתה נטשנו השם, די אייבערשטער האט אונז אפגעלאזט, ויתננו בכף מדין. גדעון ווערט triggered, פארצייל מיך נישט קיין שם השם מיט די אייבערשטער, ווי די אייבערשטער איז געווען אין אוישוויץ, ווי די אייבערשטער איז געווען, א זיידע, מען פארציילט מיך יציאת מצרים, הער שוין אויף יציאת מצרים געווען הונדערט יאר צוריק, די אייבערשטער האט ארויסגעטשעקט. גדעון, איי למה מצאתנו כל זאת, איי איי הער די מעשה, by the way, וואס איז beautiful דא איז, פון די גרויסע כפירה שמועס, נתברר אז אידן האבן פארציילט סיפור יציאת מצרים, יא סתם, זייטיגע, יא, ואיה כל נפלאות אשר סיפרו לנו אבותינו, ס'איז סיפור יציאת מצרים אין action. so למעשה ער זאגט, מען פארציילט אונז די מעשה יציאת מצרים, חלאס, געענדיגט מיט די מעשה, וואס האסט מיט מיך? הלא ממצרים העלנו השם, ועתה נטשנו השם, די אייבערשטער האט אונז אפגעלאזט, א קינד זיצט at 2025, און דו פארציילסט א מעשה דריי אהאלב טויזנט יאר צוריק, די קינד זאגט, טאטע דו שעמסט דיך נישט? דו ווייסט וואס איז אלץ געשען זייט יענע מעשה? by the way, וואס איז די end פון די מעשה? פאר דעם איז געווען א מלאך, ויפן אליו השם, די אייבערשטער, די אייבערשטער אליין כביכול, יעצט איז דא א חילוק צווישן א מלאך מיט די אייבערשטער, ויפן אליו השם, ויאמר, לך בכוחך זה והושעת את ישראל מכף מדין הלא שלחתיך. די אייבערשטער זאגט, אה, that's it. יעצט אונז האבן א יסוד, אונז האבן מאריך געווען אין שמואל וועגן דעם, whenever די אייבערשטער איז בוחר א מענטש, די פסוקים גייען דיך בדרך כלל געבן פארוואס די אייבערשטער וויל דעם מענטש. לך בכוחך זה, וועלכע כוחך? דאס אז ס'ברענט דיך? דאס אז דו care סט פאר כלל ישראל? דאס אז ווען איינער דערמאנט דיך שם השם ברענט דיך אזוי ווייט כלל ישראל, דו ביסט אויפגערעגט אזוי שטארק אויף די אייבערשטער, אזא מענטש גייט קענען העלפן כלל ישראל. סתם, מאמר המוסגר. יעצט, גיימיר צוריק צו אונזער דאס. דאס איז וואס דער קינד פרעגט ביים סדר. ער פרעגט גדעון שאלה. למה מצאתנו כל זאת, איי איי כל נפלאות שסיפרו לנו אבותינו, וואס האט עס מיט מיך? זאגט די בעל הגדה, פאר מען גייט אריין אין די מעשה דארפסטו פארשטיין איין זאך, ברוך שומר הבטחתו לישראל ברוך הוא. די אייבערשטער איז שומר הבטחתו, זעסט ביי אברהם אבינו געזאגט 400 יאר. הקדוש ברוך הוא חישב את הקץ לעשות כמו שאמר לאברהם אבינו בברית בין הבתרים. אז לעשות כמו שאמר לאברהם אבינו בברית בין הבתרים, די אלץ האט א חשבון. ס'איז געווען א גלות, די גלות איז געווען, ס'איז נישט געווען arbitrary. ס'איז נישט געווען דא סתם כלל ישראל געווען אין גלות. כלל ישראל איז געווען אין גלות פונקט אזוי ווייט ווי די אייבערשטער האט געמאכט אויף און נאכדעם, שנאמר, ויאמר לאברהם ידוע דרך זיך בארץ אדם ואחרי ישבך איש גדול. והיא שעמדו לאבותינו ולנו. דאס מען זאגט פאר די קינד, יעצט גיימיר רעדן א מעשה, די מעשה איז נישט טעארעטיש, די מעשה איז נישט געשען טויזנט יאר צוריק, והיא, דער שומר הבטחתו לישראל, דער זעלבער אייבערשטער וואס האט עס דעמאלטס מקיים געווען, אויב דו קוקסט דורך history carefully, וועסטו פארשטיין אז די זעלבע הבטחה עמדה לאבותינו ולנו, שלא יכול בעוד עמדה לנחלתנו, אלא שבכל דור ודור עומד לנחלתנו וכשבע, וויאזוי זעמיר אונז נאך דא? so די תירוץ פאר די קינד וואס פרעגט גדעון שאלה איז, איך פארשטיי נישט אין twenty twenty five מיט וועלכע רעכט פרעגסטו נאך די כפירה? דו וואלסט שוין לאנג נישט געדארפט דא זיין. די עובדה אז דו ענטפערסט מיך דאס צוריק איז די גרעסטע proof אז די אייבערשטער איז שומר הבטחתו לישראל. דו פרעגסט מיך פארוואס איז די מעשה נוגע? ווייל די מעשה איז די זעלבע מעשה וואס געשעט וואס והוא שעמדה טוט איז אז ס'נעמט די גאנצע הגדה וואס מ'גייט יעצט זאגן און ס'ברענגט עס אריין אין די present. ס'איז נישט קיין אלטע מעשה. ס'איז א מעשה וואס, יא, אונז גיימער אריינגיין אין memory lane און מ'גייט אראפגיין צו א אלטע מעשה וואס איז געשען לאנג צוריק. אבער ווען מ'זאגט והוא שעמדה לאבותינו ולנו זאגט מען אז די זעלבע הבטחה וואס די אייבערשטער האט מבטיח געווען צו אברהם אבינו, די זעלבע השגחה פרטית וואס די אייבערשטער געהאט אויף אברהם אבינו אז ס'איז פונקט 400 יאר. ס'איז נישט 409, ס'איז 400 יאר פונקטליך. און די טאג נאכדעם האט די אייבערשטער, 430 יאר. און די אייבערשטער האט ארויסגענומען די אידן דעמאלטס ברוך שומר הבטחתו לישראל, לעמדה לאבותינו ולנו, און די proof איז אז דו ביסט דא היינט. והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם האט מיטגעמאכט, יא, אוישוויץ, יא, מיט די בלוט בלבול, אלעס מיט די, אלעס האט מען מיטגעמאכט, אבער פארוואס ביסטו נאך דא? און ווי איז די גוי וואס האט דיך געטשעפעט דעמאלטס, איז ער נאך דא? לאו דווקא. הקדוש ברוך הוא מצילנו מידם, יעצט איז דא א פרייז וואס מען צאלט, יא, אזוי ווי ס'איז, און אזוי, פשט איז אזוי, ס'איז מתחיל בגנות ומסיים בשבח. דיין מעשה איז אויך מתחיל בגנות ומסיים בשבח. וואס איך וויל דיר זאגן איז ווער איז stuck אין דיין גנות? דו זיצט דא און דו זאגסט איה כל נפלאותיו, by the way דו ווייסט די end פון די מעשה איז דא געווען? אז ס'איז געווען א נס ווי יציאת מצרים. so, ווער נישט פאר, אסאך מאל א מענטש איז stuck אין זיין twenty twenty five, א מענטש איז stuck אין זיין לעבן, און ער זאגט וואס איז מיך נוגע אלטע מעשה, זאג איך דיך ווער נישט stuck אין דיין גנות. אזוי ווי דעמאלטס איז געווען א מתחיל בגנות ומסיים בשבח, אזוי ווי אונזער אשכנזים ליינען גרויסע הפטורות, ווער נישט פארלוירן ווען דו ליינסט די part וואס דו האסט געליינט אוישוויץ. גיי פינף יאר שפעטער. גיי אביסל פריער, אונז האבן נאכנישט געענדיגט די מעשה, מ'האלט נאך אינמיטן שרייבן די מעשה, אבער די point איז אז דו דארפסט נעמען inspiration פון יציאת מצרים און פארשטיין אזוי ווי דארט איז נישט געווען arbitrary, אזוי ווי דארט האט זיך עס אנגעהויבן ביי עבודה זרה, עס האט זיך געענדיגט ביי מתן תורה, דא אין דיין לעבן, דיין גנות אויכעט, זאלסטו וויסן אז די אייבערשטער איז שומר הבטחתו לישראל, די אייבערשטער האט פאר דיך א תשובה, די אייבערשטער האט פאר דיך א גאולה, די אייבערשטער קען דיך נישט געבן די גאולה by the way אן די שאלה. so ווען דו פרעגסט די אויפגערעגטע שאלה דא אויף די אייבערשטער, די אייבערשטער איז זיך מחיה מיט די שאלה, די אייבערשטער גלייכט בכחך הזה. דו פרעגסט א שאלה, געוואלדיג! אן די שאלה קען איך דיך נישט געבן קיין תשובה. איך קען דיך נישט deliver ן קיין ישועות, קיין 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 פתיחת הלב, קיין קרבת אלוקים, הצלחה, תורה, תפילין, פרנסה, whatever ס'איז. איך קען דיך נישט געבן גארנישט אן דעם וואס דו זאלסט האבן א שאלה. גלות און גאולה איז א process וואס יעדע פרט האט, יעדע כלל האט, יעדע דור האט. דאס איז א process וואס אונז אלע מאכן מיר מיט, און אונז נעמען inspiration פון די הגדה. פון דאס אז אייבערשטער שומר הבטחתו לישראל, מען import אלעס וואס מען גייט באלד זען, ואת עמלינו אלו הבנים, און ואת המטה זה העושה זה המטה, מען נעמט די גלות מען נעמט די גאולה, מען import יענע גאנצע זאך דורך והוא שעמדה, און מען זאגט והוא שעמדה לאבותינו ולנו די זעלבע שומר הבטחתו טראגט אונז אדורך גלות, און ממילא אלעס וואס מען גייט באלד זאגן איז נוגע פאר דיך היינט. so, מיט דעם האט מען געענדיגט אלע הקדמות צו די הגדה. מארגן גייט מען קענען אנהייבן די הגדה. איז meaning די משנה, יא? דאס די משנה זאגט אז מדורש מהר"ם יעבוד אבי. so, פיין. so יעצט, די קינד האט initiated, זיינע אויערן זענען אפן, די טאטע'ס אויערן זענען אפן, ביידע הערן, די קינד הערט די טאטע, די טאטע הערט די קינד, די קינד איז אינטערסירט, ער ווייסט אפילו כולנו חכמים כולנו נבונים, ער זעט די מצה און מרור, by the way ס'קען זיין אפילו, אזוי משמע אביסל אין די משנה, אז מ'האט געגעסן אפילו, ס'קען זיין, אין די משנה איז אביסל משמע אז מ'האט געגעסן, אז די מעשה איז אינמיטן די סיי, אינמיטן די עסן. I don't know, אזוי קוקט אויס, יא מ'ברענגט גופה של פסח, און נאכדעם זאגט מען די הגדה. ס'זעט אויס, I don't know, איך וויל נישט זאגן, אבער אזוי זעט, פשוט פון ליינען די משניות אזוי זעט אויס. אבער פיין, איך וויל נישט, איך בין נישט קיין רב, so פאר די עסט די קרבן פסח, צו זעסט פאר די הגדה אדער נאך די הגדה, פיין. פיין. איך וויי. פיין. so דא בין איך יעצט אין. פיין. so. פיין, אונז זעמיר מתקדם, דאס איז והוא שעמדה, בכל דור ודור עומדים לנו לכלותינו והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם בימים ההם בזמן הזה.